Karbi Anglong District pen kache hoi lok a district do an atuma bangki Difu Medical College and Hospital aphan chiki loksi keso keun e do anta sechelang bomlo bonda Difu Medical College and Hospital along dowaya ke joy pen kelong mute kache namnang bangsi aphai ongmuna lason si DMCH along hospital ahem angtan pen danglok arlo barpi barso ke do dim lapen apora ting pen lang se tami ke long lepen ke so kachelang atum penang an akisung ke phonang alam thi ke ongdong arada tum along pen arjulong lapen social media long se tami penang an kache thang dolo bangso jok ahok pe dalam ke long ji aphan pura karbiang long life hin pen DMC chalong an pali damlo Bangso hut ke thek dam long ateng ki det pia dang along Swachh Bharat Abhiyan asai ki ding pen ke pangthira sai ki claim ponsi ke thek long bonta DMC chalong abang ki interior pen ke pado ke thak ji kalisi ke ter ke air plastic ke chet pen dang lok lang player wok ke do ajok kamen thu kanem uisi thek dam long lo o kadong karning long life kelang ratung duan bini nung karning long life team pen ladak jasmet nong nam ka thang klong ni hang ni jang bong pen nong nam ka thang klong lawang so Difu Medical College along sidolo Difu Medical College along lani pi labang so lada ke jasmet bai ke mirabari la poson se alang litum drainage system se tame ke semar pon tame mirbari ke akela mo lada ke ter ke air benching lo la poson jo si dak ke ter ke air pro te lada ke ajala ke so tame mi nilo lada pen si na la labang so drain labang so lang kili pot pot ke thai beda jodi si non nili si tame karja ang ni mang hong pen dune lan pina ke ter lo lada Sidame lamang so drain system kabega da joini lamang so ke ter ke air si ladak si kai ke bada chimbe plak lo la poson si ke ter ke air ning kan bena la poson si lang itu ladak ke staff tum ben ke do pen cheng lo patient atum sami penang ke men thor ke men ui la poson si ponong la ben medical college polote ladak ku people si jasmen ke labang so area ke aprang men artificial arbe jong se artificial plant bang do vera joini si ladak man ke aning kan man ta arbe ke jang thi piklo bote lang mang kang dum kai ke ta do sitame lamang so lang khep de lo bole lamang so lang kili pona thai we de jasmen drain system bang aprang men ke misen ke semela mo bote la joini si la poson si alang non la ladak abar bang la son si thek pon lo Kidamtang Difu Civil Hospital dotti ka hoda bangke asam angkang piar lok ke do an se ke lang hemati hospital ang bong pen Difu Civil Hospital hen lok ke menai lapen kang thir nai a hospital loposi nong esi dami ke long pon a hospital lo bonda non Difu Medical College and Hospital input data bang ladak non pu anta interior pen ke do pon thek thelang elitum medical college polote nangli GM Difu Guwahati Medical College punon Dibrugarh Medical College pustame do hadak stame aprang man langdam lo polote Difu rong sopi hello asamang bong ke Difu Civil Hospital ke do bom Difu Civil Hospital hello kang jang nai kang thir nai ke menai pusi nong nam stame long pon la pe hadak ke meu pusi penangana ratun chini damu sitame Difu Medical College non included pen ko pusi not under la bangso dim not ada la poson si non ke ku parnama li da keso tum ke chimang pulote lang itum bathroom sitame lang facilities aport ting pen lang long le la poson si lang itum penangana kesu katora pono la sin tum patient fasitame ni tum ithini arjupon polo pen jena tum fasitame ni tum par DMC chalong se kachelang bomatum hospital along pen dowai daru ke long et ka videda jok Karbi Anglong Autonomous Council ke thekiding atuma phansi towar cholang ponrenti alang litum pen ke ningje pona tengke kona manna pen ke ranga khaya tuma phan ningke ke rap don theka pot mithang karbia khaya phan ta Karbi Anglong Autonomous Council ke chari atum nangrap thek jibom incremate injection i hong bak anke pusi kiso data tum pen aninje pathe pon renti masija kalkulate ganai te muta ro to ka ad mula langsung itu kan kenapa dia tadi ini kan yang buat itu boleh nih kan lah bangsa ini kan ribu long lah mana agak ke long lah biasa sarung kira lagi ya itu bawa mana rawan deh kok ini kan kayak mana rawan itu sini pupis itu selain itu malu Lasi DMC chalong jongsi interior ave pulote keso ke me dabji kalisi ki thu ke oi ang nim ang hong pen ajok
keso anso sesi kilong nangdo thupo lasi bangso putha Karbi Anglong Autonomous Council ke charia tumpen langdu na sonti misenji News report Bikram Teron Karbi Anglong Line